Tervitus, on Raido Puust ja selles videos räägin ma lähemalt Revit platform toodete projektimallist. Selles videos on nii juttu kui näitamist, mistõttu ei oskagi midagi paremat soovitada kui et lõõgastu ja ära unusta, et selle video vaatamisel on sul alati võimalus panna video korraks pausi peale ja proovi kohe ise järgi teha. Nii vasta õpid sa kõige kiiremini. Aga lähme asja juurde. Kui me räägime disaini projektist või disaini loomest, siis tegelikult see aeg, mida me kulutame selle loomeks, on mõõdetav rahas. Mida rohkem me kulutame aega millekski muuks kui disaini loomeks, seda ebaefektiivsemad me ju ka oleme. Kui me räägime Revit tarkvarast, siis Revit tarkvara on nii disaini loome kui ka dokumenteerimise tarkvara. Ja seetõttu on oluline omada teadmisi, kuidas me saaksime oma disaini looma asuda efektiivsemalt ja seda võimaldab siis projektimall. Projektimalli sisuline idee seisneb selles, et selles on paika pandud teatud sätted ja me ei pea iga uue projekti juures jälle rutiinsete tegevustega alustama. Kui projektimalli looma hakata, siis me peaksime kõigepealt mõtlema sellele, et mis moodi me seda projekti edastame. Kes on tellija, kas neid omadusi, mida me projektimalli loome, kas need on mingid firma standardipõhised või hoopis tellijapõhised, mistõttu ei ole harv ka olukord, kus me tegelikkuses vajame mitte ühte projektimalli, aga mitut erinevat ja kasutame seejärel sobivat mallprojekti uue projekti loomiseks. Nüüd kuna projektimall üldjuhul siis ja kaasab endas firma või tellija spetsiifikat, siis selle projektimalli loomega peaks tegelema, no ütleme, üks inimene või siis mingi väiksem grupp inimesi. Kindlasti mitte kõik, kuid see, et ma ütlesin väiksem grupp inimesi võib samamoodi projektimalli teha, on just tingitud asjaolust, et mõtted ja ideid saaksid kõik avaldada, kuid need mõtted ja ideed pannakse siis sellesse projektimalli ühe inimese poolt sisse. Ja see projektimall tehakse seejärel kättesaadavaks kõikidele osapooltele, kes siis projektiloomega tegelevad. Kui me räägime Revit tarkvarast, siis mõistagi nii nagu iga tarkvara, tuleb ka Revit platvorm toode mingite standardsete mallidega. Ja neid standardsid malle me näeme siis, kui me võtame uue projekti, New Project, ja New Project dialoogis, kui siin klikkida nupul Browse, me näeme, et näiteks Revit Mapi juures on mul vaikimisi kolm erinevat malli. Need projektimallid on laiendiga R-E. Seetõttu esimese asjana, kui Revit platformiga tutvust tehakse, võikski vaadata neid samu, neid vaikimisi malle, kuidas on need üles ehitatud, mida need sisaldavad, mida mitte. Kindlasti mitte üks projektimall ei hakka sisaldama meil kõike, mida me näiteks viimase 10 projekti tegemise käigus kasutasime, nii et see projektimalli ülesehitus on kindlasti mõtestatud tegevus. Selles videos me räägime üksikutest komponentidest, mis siis kokku moodustavadki projektimalli. Me vaatame, kuidas projektimalli lisada vaateid ja defineerida sätteid objektide nähtavuse koha pealt. Me vaatame üldisi projekti seadeid. Me mõtleme selle peale, mida võiks projektimalli lisada, eks milliseid standardobjekte ja kuidas neid objekte siis võiks käsitleda. Ja lisaks siis mõtleme ka erinevatele lehestandardite peale. Lehestandard, jälle see valge paberi leht piltlikult öeldes, mida me välja trükkime, printime või siis hoopis elektroonseks PDF-failiks näiteks teeme. Mis asi on see projektimall? Tegelikuses isegi kui sa ei ole Reviti tarkvara kasutanud, siis oled sa malli mõistega võib-olla enese teadmata kokku puutunud väga erinevate tarkvarade juures. Võtame kas või Microsoft Wordi tarkvara või mõne teise teksti redaktori tarkvara või võtame kas või AutoCADi. Nende kõikide tarkvarade juures uute dokumentide alustamiseks laetakse mingid parameetrid seaded mallist. No näiteks Wordi juures on selleks .dot fail ja AutoCADi juures on selleks t.v.th fail. Nii nagu eelnevalt mainitud sai, siis Reviti juures on selleks faili laiendiks r.he. Projektimalli eesmärk on seetõttu omada sellist ühtlast taset projektijooniste koostamisel ja nende väljastamisel. Ja muidugi võib öelda, et mõned firmad hoolivad rohkem, teised vähem, kuidas nende joonised välja näevad, kuid vahet pole. Üldjuhul ühe firma poolt väljastatud joonised omavad mingid iseloomulik jooni, mida siis järgitakse. Ja see ei puuduta ainult nüüd sisu, mida selle projektiga näidatakse, vaid ka mudelivaateid. Kuidas on mudelivaated jagatud, kuidas on need mudelivaated nimetatud, kuidas on koostatud tabelid ja milliseid joonestamise võtteid on kasutatud. Seega, kui me projektimalli hakkame looma, siis me peaksime selle info eelnevalt kokku koguma. Kuidas,
Näiteks erinevaid vaateid kuvatakse ja seda siis erinevate distsipliinide lõikes. Distsipliin on nüüd just see valdkond, milles me tegeleme. Kui me räägime näiteks Revit Mapist, võib see distsipliin olla vaikimisi näiteks elekter, võib olla küttevent, vesikanal. Lisaks on siis veel ka arhitektuurne ja konstruktsiooni distsipliinid. Nüüd kuna iga projekt on põhimõtteliselt unikaalne, siis küll alustame ja sellest meie poolt loodud projekti mallist, kuid meil on alati võimalus seda veidikene muuta. Nii et seetõttu me ei tohiks seda projekti malli väga jäigalt jällegi püsti panna. Olulisemad asjad on siis just, kuidas sinu projekti erinevates joonistes kuvatakse. Eelseadistatud vaated, objektide esitused, nähtavus. Selleks, et kui oled projekti malli baasil uue projekti loonud, saaksid kohe hakata tegelema disainiga. Ma loongi nüüd ühe uue projekti ja kasutan selleks Revit Map koosseisus vaikimisi malli. Kui sa aga oled mõne teise Revit platform toote kasutaja, siis võtsid samast kataloogi alt võtta endale meelepärase mõne teise malli ja võtan Open. Seejärel selles dialoogis okei. Okay. Üks olulisemaid asju, mille me projekti mallis paika paneme, on redigeeritav ja seadistatav siis Project Browseri aknas. Ma teen selle Project Browseri akna veidikene suuremaks ja seda siis propertise akna arvelt. Panen selle propertise akna hetkel kinni. Project Browser näitab siis sisuliselt meile erinevaid vaate gruppe, mis me oma malli oleme defineerinud. Seetõttu just Project Browseri või siis projekti browseri sihipärane esitus, organiseerimine muudab ka töötamise projektiga oluliselt lihtsamaks. Ja siin tulevad loomulikult mängu ka nende vaadete nimetamine, et me leiaksime mingisuguse vaate võimalikult kiirelt üles. Sest Revit platform toodete omapära on ju see, et kõik meie joonised mingi distsipliini piires asuvadki ühes failis. Kui nüüd püüda natukse sellesse sisusse süveneda, mida see Project Browser siis siin kuvab, ja kasutada neid pluss või siis miinusmärke selleks, et vastavalt mingid alamsektsioonid siit kinni panna, siis ma näen, et esimene osa kannab nimetust Views. Just siia alla kuvataksegi meile erinevad vaated meie mudelist. Ja see on see sama asi, mida sai juba korra öeldud, et kui me oleme harjunud töötama näiteks AutoCAD-iga, kus meil piltlikult öeldes võib olla need erinevad vaated või erinevad joonised võivadki olla erinevates failides, siis siin on nad kõik ühes failis. Nii et see vaade siin Reviti projektis defineerib lihtsalt, kuidas me mingit infot vaatame, mis nurga alt, millise filtriga. See, kuidas näidatakse neid vaateid, on juba grupeerimine. Grupeerimise sätet näitab see, mis meil on siin hetkel sulgudes. Disipliin tähendab seda, et meil on järgmine grupp siis disipliinide kaupa ära jaotatud. No just, et meil on näiteks arhitektuurne osa, meil on konstruktsiooniline osa ja kuna mina hetkel töötan siin Revit Mapis, siis Revit Mapis on siin elekter ja mehaanika. Seda, kuidas näidatakse neid vaateid ja kuidas grupeeritakse, saan ma muuta, kui ma teen Views peal parema klõpsu ja võtan Type Properties. Seejärel kuvatakse Type Properties dialoog, kuna ma näen, et projekti browser on põhimõtteliselt kui System Family, siis see tähendab, et ma saan luua selles dialoogis erinevaid alamtüüpe, kuidas ma enda projekti tahan seadistada. Ja neid eelseadistusi ma näen siin Type valikukastis. Ma saan põhimõtteliselt mis tahes varianti dubleerida, välja arvatud siis pool varianti. Dubleerimine tähendab seda, et ma tahan kasutada mingit teissuguseid seadeid, samas ma ei taha olemasolevat ära kustutada. Jätkame nüüd uuesti selle discipline variandiga, siis mis moodi ma saan redigeerida seda esitust, kuidas vaateid jagatakse. See on nüüd defineeritud siin Type Parameters sektsioonis. Mul on niinimetatud kataloogid, folders. Kui ma klikin siin nupul Edit, siis ma saan määrata grupeerimise järjekorra, millistel alustel minu vaateid jagatakse. Ja kui Group By on kõigepealt siis discipline, siis seetõttu ma näengi siin Project Browseris, et mul on esimesed sektsioonid siis discipline, electrical, mechanical ja nii edasi. Kokkus on valida kolm grupeerimist ülevalt alla ja seejärel, millistel alustel sorteeritakse gruppides. Juhul kui sa ei taha, siis sa ei pea valima siia alam grupeerimisi. Sa võid teha ka nii, et sul on ainult üks põhiline grupeerimine ja kõik. Seda grupeerimist võib seetõttu võrrelda kui kataloogide loomisega. Kui sa oled kasutanud mõnda teist tarkvara, näiteks AutoCAD-i, siis ka seal ju sa jagasid oma joonised erinevatesse kataloogidesse. Ja kataloogi struktuur oligi summa summarum, siis üks projekt tervikuna. Kataloogid võisid olla sul näiteks korruseplaanid, maala planeering, lehed ja nii edasi. Siin käib siis kõik ühe faili piires. Nii et kui me töötame projektiga, kus on erinevad osapooled, nii tehnovõrgud, arhitektuur kui konstruktsioon, siis me tõenäoliselt soovime grupeerida esmalt distsipliini põhiselt, Group By.
Lisaks sellele mul on võimalus valida, millist distsipliini filtrit ma kasutan. Kui ma lähen Symfonile filter ja võtan omakorda filter by, siit omakorda discipline equal to, siis siin ma näen nüüd kõiki distsipliine, mida Revit platform mulle pakub. On arhitektuur, on structural, konstruktsioon, on electrical, mechanical, mida me oleme siis juba näinud, ja on coordination, mida kasutatakse siis, kui me tahame erinevad distsipliinid ühte projekti kokku panna, linkida, mida sai näidatud ka esimestes videotes, kus me lihtsalt Reviti projektid linkisime oma vahel, et näha tervik mudelit. Hetkel võtan selle siit maha uuesti. Nüüd subdiscipline võimaldab aga luua siis järgmise taseme grupeerimise. No näiteks, kui me räägime jällegi MEP projektist ja mechanical, siis siia alla võib kuuluda alamgrupina näiteks sprinkler süsteemid, lisaks sellele vesi, siis kanal, ventilatsioon, ühesõnaga erinevat tüüpi tehnovõrkude süsteemid. Vaatan uuesti filteri alla ja võtan siit filter by, subdiscipline ja ma näen neid vaikimisi, mida ma saan kasutada siis Revitis. HVAC on kütteventilatsioon, lighting on valgustus elekter, plumbing on erinevad torustikud, nii kanal kui vesi ingliskeelse mõiste järgi ja power on siis juba elektrivõrk. Hetkel jällegi võtan siit nanni peale. Nii et subdiscipline'i valik aitab ja hõlbustab meil omakorda jooniseid jagada erinevate osapoolte vahel. Nii et näiteks mechanical sektsiooni all sprinkler süsteemidega tõenäoliselt ei tegele sama inimene, kes tegeleb ka ventilatsioonisüsteemidega. Nii et alamgrupeeringute loomine loob jällegi sellise parema projekti hierarhia, et me saaksime lihtsamini jooniseid hiljem luua avada. Nüüd kolmas vaikimisi grupeering on siin family and type. Tegemist on taas jällegi üsna levinud viisiga, kuidas projekti alam lehti jagada selle vaatetüübi järgi. Kas tegemist on plaanilise vaatega, lõikega, vertikaaliga või hoopis 3D vaatega või hoopis vahelae plaaniga. Seetõttu on oluline, et kui me hakkame näiteks oma vaateid, jooniseid annoteerima, tekste ja mõõtkette sinna lisama, et me teeksime seda õigel vaatel, sest kui need vaated hiljem lähevad paberilehtede peale, siis seal hakkavad need olulist rolli mängima, et me suudaksime kontrollida. Pane lisaks ka tähele seda, et grupeerimise juures ma saan aluseks võtta kas kõiki tähemärke või siis ainult mingi osa sellest, näiteks 3 esimest, 2 esimest, 5 esimest, nii edasi. Selleks ma lihtsalt kasutan leading characters setet. Nüüd kui me oleme defineerinud, mis moodi me grupeerime enda vaated projektis, siis järgmine samm on, kuidas me sorteerime neid. Ja üsna levinud viis on teha seda vaate nime järgi, kas siis kasvavalt või siis kahanevalt. Ma lähen nüüd sellest dialoogist välja ka sellest ja seejärel vaatame lähemalt, mis moodi on siis siin vaikimisi projektis need grupeeringud loodud. See kõik tuleb mallist ja pangem siis tähele seda, et mul on niinimetatud pea discipline electrical ja siin all on siis see subdiscipline, alamgrupeering, lighting, power ja mechanical samamoodi. Alam disiplinid on HVAC, plumbing. Nüüd kui siia kõrvale panna näiteks arhitektuurse projekti mall, siis ma näen, et siin on see peamine disiplin, architecture. Kuna tegemist on valmis projektiga juba ja siia on lingitud ka eri osade mudelit, siis näeme ka siin mechanical sektsiooni. Kuid kui ma vaatan architectural sektsiooni, siis siin puuduvad niinimetatud alamdissipliinid, vaid kohe liigutakse edasi järgmise tüübi juurde, milleks on family and type, sest siin lihtsalt ei ole hetkel defineeritud alamdissipliine. Ja kui ma vaatan näiteks konstruktsiooni projekti, siis siin on sama lugu. Alamdissipliine ei ole siin defineeritud, mistõttu järgmine ehk kolmas grupp on juba vaadete iseloom. Näen tagasi MEP projekti juurde ja see vaadete iseloom tähendab siis seda, et kas tegemist on just korruse plaanidega, näiteks on siin floor plans või vahelae plaanidega, ceiling plans või hoopis 3D vaadetega, 3D views või hoopis vertikaalidega, elevations ja juhul kui mudeliga töötatakse, tehakse lõikeid, siis ilmub siia ka alamsektsioon lõikevaated. Views sektsioon sisaldab ainult mudelivaateid. Omaette sektsioon on schedules ja quantities, mis siis on spetsitabelid. Nende spetsitabelite juures saad sa määrata sisuliselt ainult, kuidas on nad nimetatud, sest need reastatakse siin automaatselt tähestiku järjekorras. Nüüd teine projekti browseri komponent, kus sa saad mõjutada seal all olevate alamkomponentide sorteerimist ja grupeerimist, on Sheets. Kui selle peal teha parem klõps, on siin ka olemas Type Properties. Aga sellest me räägime juba veidi hiljem. Veel kord, projekti malli eesmärk on elimineerida või vähendada rutiinsete tegevuste arvu. No näiteks kas või vaate skaalad. On välja kujunenud kindlad vaadete skaalad, millega peab jooniseid esitama,
mis tõttu need me saame paika panna juba projekti brauseris vastavalt distsipliinile või siis alamdistsipliinile. Lisaks sellele, kui me räägime erinevatest distsipliinidest, siis üksiti nendes ju ei näidata terve mudeli kõiki objekte, mis tõttu me soovime kindlates vaadates mingite objektide kuva või esituse ära peita. Sellega me suudame luua ühtlase projekti esituse. Iga kord me kasutame sama projekti malli ja meil on need eelseadistused juba tehtud. Näiteks kui me räägime vesikanalisatsiooni projektist, siis kütteventjoonisel me ei pruugi soovida üldse neid objekte näha, VK ehk vesikanalisatsiooni objekte, või siis laseme need teha halltoonis, et nad ei paistaks nii silma. Aga samas üldise planeeringu huvides ja ka süsteemide kokkulangevuste kontrolliks me soovime näidata esitada tervet disaini. See, kuidas objekte näidatakse vaikimisi, defineeritakse objekti stiilis. Objekti stiil on projekti osa. Kuid sellest veidi hiljem. Kui ma valin mõne projekti vaate projekti brauseris, siis selle parameetreid näen ma properties aknas. Ma võtan uuesti lahti korraks vaikimisi projekti malli. Ja nende grupeeringute allosas on mul ka näha siin siis vaikimisi vaated. Kuna hetkel on mu properties aken peidetud, siis ma saan selle uuesti avada, kui ma teen parema klõpsu ja ütlen properties. See properties aken taastatakse vaikimisi kasutajaliidese asukohas. Nii et igal vaatel on kindlad omadused ja neid kõiki saab siis redigeerida läbi properties akna. Selles properties aknas, kui ma olen projekti brauseris valinud mingi vaate, siis see sama nimetus kuvatakse ka siin üleval osas. Properties akent saab alati avada ka mis tahes avatud vaatel, parem klõps ja properties. Pane tähele ka seda, et kui sa soovid lihtsalt mingi vaate omadusi muuta, on selleks siis skaala, vaikimisi skaala, see millised objekte näidatakse sellel plaanil, mis moodi näidatakse, et sa ei pea tegelikult seda vaadet enest avama. No vaate avamine on topeltklõps ja topeltklõps tähendab seda, et nüüd see kirje siin muutub tumedamaks ja vastav plaan või vaade avatakse mul projekti redigeerimise aknas. Kuid neid parameetreid ma saan muuta ka lihtsalt nii, et valin suvalise eeldefineeritud vaate ja seejärel properties aknas muudan ära need seaded. Ei pea avama seda, nii et töö muutub oluliselt kiiremaks nii. Panen praegu siis ka selle vaate lighting kinni ja see tumetrükk siit ka kaob. Vaate tüüpe on erinevaid. Sai mainitud, et need võivad olla koruseplaanid, võivad olla vahelaeplaanid, võivad olla lõiked, vertikaalid, 3D vaated. Ja nendel kõikidel erinevatel vaatetüüpidel võivad olla siis erinevad tüübiseaded, vaate tüübiseaded. Kuid lisaks sellele on ka veel nimetatud detailsed vaated ja siis ka mingid sketchivaated. Detailsed vaated kannavad nimetust detail views ja need endiselt tulevad meie üldisest mudelist mudeli infoga. Kui drafting views on see, et me võime enda mudeli koosseisu luua ka vaateid, mis on täiesti sõltumatud. Põhimõtteliselt võime teha näiteks sinna mingi 2D skitseeringu, planeeringu, kasutada selleks vastavaid töövahendeid või teha sinna näiteks hoopis sisukord enda projekti joonistest. Alati on aga oluline enese jaoks selgeks teha, et milliseid vaatetüüpe ja gruppe on mõistlik projekti malli ära teha. Kui me näiteks töötame viisil, et üks Reviti fail ja selles tehakse kõik projekti osad, nii arhitektuur, konstruktsioon kui ka eri osad, siis mõistagi me soovime, et meie projekti mall ka neid distsipliine kõiki sisaldab. Samas, kui me aga teeme nii, et erinevad distsipliine on erinevates failides, siis võib olla meil oma, et mall eri osade jaoks ja selle all on ainult eri osade vaatetüübid ja omaette mall näiteks arhitektuurse osa jaoks ja seal on jällegi teissugused vaatetüübid. Nii et see tuleb enese jaoks läbi mõelda sellepärast, et kui me teeme projekti malli, mis sisaldab kõike või sisaldab liiga vähe, siis me kulutame iga kord jälle uue projekti loomisel näiteks sellel, et me hakkame kustutama ebaolulist ära või hakkame jällegi tegelema rutiinsete asjadega, et sinna jälle vajalike asju juurde panna, mis oleks võinud olla defineeritud juba projekti mallis. Seega näiteks, kui sa töötad enamjaolt 2-3 korruseliste hoonetega, siis on mõistlik luua ära malli ka need vastavad korruseplaanid 1, 2, 3 ja võibolla siis neljas ka katuse jaoks. Loomulikult, kui seda projekti malli kasutad nüüd edasiste projektid koostamisel, siis sa saad sinna juba hiljem lisada neid lisakorruseid või vajadusel ka mõnda ära võtta. Kuid vähemasti on sul selline keskmine korruste plaanide arv juba projekti mallis koheselt olemas ja ka vastavad joonisetüübid sinna alla loodud. Kui me aga töötame viisil, et eri osade projekt luuakse
arhitektuurse faili peale, siis sellisel juhul me ei pruugi üldse neid erinevaid koruseplaane enda malli luua, vaid me kasutame juba koostöö töövahendeid, milleks on siis copy monitor töövahend ja järgime arhitektuursest projektist siis neid korruseid, mida arhitekt on paika pannud. Kuid siiski siin on üks väike nüants, korrused peavad olema selleks meie projektis, kui me tahame luua oma enda vaateid. Nüüd kuhu me peaksime tekitama need koruseplaanid? Mõistagi iga alamsektsiooni alla on siis selleks elektriplaanid või näiteks kütteventilatsiooniplaanid. Me näeme, et iga sektsiooni alla selles konkreetses mallis on loodud need koruste plaanid. Antud juhul siis on tegemist kahekoruselise projekti malliga. Kui me töötame vahelae plaanidega, siis siin võiks vast meeles pidada seda, et üks vahelae plaan ühe koruse kohta. See aitab lihtsalt koordineeritud projektide juures paremini jagada infot, et kõik osapooled näeksid seda sama vahelae plaani. On siis tegu küttevendiga või elektrikuga arhitektiga. Sest vahelae plaan ei kuulu põhimõtteliselt mingile konkreetsele distsipliinile ja seetõttu on mõistlik hoida seda ühekordselt ühe korruse kohta. Üks nüants veel, mis puudutab siis vaateid. Kuna paljudele vaadetele on iseloomulik, et seal esitatakse objekte, kas siis näiteks koos materjalidega või näiteks sellise graafilise esitusega, mis oluliselt mõjutab ressursse ja projektiga töötamise kiirust, siis on mõistlik omada siin ka selliseid fiktiivseid lisavaateid. Ja need vaated võivad olla siis lihtsalt koopiad sellest vaatest, mida me kasutame paberilehe peal. Nii et sisuliselt töötame ja muudame enda projekti selliselt vaatelt, kus on seda arvuti ressurssi silmas pidades lihtsam teha, aga samas paberi peale me paneme sellise vaate, mis on üks ühene koopia eelmisest, aga visuaalne stiil on teissugune, milliseid joone tüüpe näidatakse ja nii edasi. Ja selleks, et neid projekti brauseris eristada, võib kasutada siis lihtsalt erinevaid nimetusi. Ja mõistlik on omada siis sellisel juhul küll sama nimetust, vähemasti esimeses otsas, aga kui ma teen sellest duplikaadi, Duplicate as a dependent ja panen sellele küll sama nimetuse, aga panen selgus huvides siis sulgudesse, et töötan selle joonisega, aga paberilehe peale läheb siis just see ülemine plaan. Ja selliselt ma ei pea pidevalt vahetama graafilist esitust selleks, et kord töötada, kord jälle vaadata, kuidas minu mudel välja näeb, vaid ma saan lihtsalt klikkida nendel erinevatel plaanidel ja Revit teeb seda minu eest. Kui ma olen paika pannud vaadete nimekirja, mida ma oma malliprojektis soovin alati näha või siis millest alustada, siis järgmine samm on see, et ma defineerin nüüd nendele erinevatele vaadetele vaikimisi parameetrid. Need vaikimisi parameetrid on näiteks selle konkreetse vaateskaala, lisaks ka detailsuse aste ja visuaalne esitus. Kuna paljud nendest omadustest on väga lihtsalt redigeeritavad view control bar peal, mida sai kasuta liidese juures ka näidatud, siis me ei peaks väga palju vaeva nägema, et seda defineerida kohe mallis, mis moodi mingit vaadet näidatakse. Kuid samas mingid üldised seaded me võiksime ikkagi paika panna. Me saame seda teha kõige lihtsamini propertise aknas jällegi. Alustame kas või vaateskaalaga, view scale, millises skaalas seda konkreetset plaani, vaadet üldjuhul soovime paberilehel kuvada. Saame selle valida hüpikmenüüst. Lisaks sellele parameetrid nagu display model ja title level on ka üldjuhul ette teada, mis moodi esitatakse näiteks VKKV joonistel torusid, venttorusid. See title level on siis määratav nii properties aknas kui ka jällegi siin view control bar riba peal, millest oli juttu siis eelnevas videos. Title level võiks siis olla vaikimisi meil medium peal, sellepärast, et sellises seades, kui me räägime eri osade projektidest, me näeme kõiki torusüsteeme ja ka elektripoole pealt siis kaablid. Ja meenutusena, kui title level võtta näiteks fine, seda me siis ei tee elektriosa juures, aga selle sätte me võime panna näiteks torustike malljoonises, siin me võime seada selle title level siis fine peale, et näidatakse meile kõiki torusid 3D esitusena või siis topeltjoonena nii öelda, ja? Et oleks lihtsam torusüsteeme paigutada ja vältida seda, et nad teiste süsteemidega kokku langeksid. Nüüd üks soovitus on küll, et juhul kui me kasutame vaikimisi title level fine, mis koormab juba parajalt selliseid suuremaid projektijooniste vaateid, siis seda me võiksime kasutada visuaalse stiiliga wireframe, eks graphic display options. Kui ma klikin edit nupu peal, saan võtta siit wireframe, mis siis on niinimetud läbipaistev mudel, aga ma näen endiselt oma 3D torusid siis selle toru
läbimõõtu eristavana. Ja seda sama ma saan valida ka siit alt. Aga selleks ma peaksin tegema selle vaate lahti, et ma saaksin seda muuta. Ja? Nii et siin siis tuleb jällegi ka malli loomisel silmas pidada, et kus on lihtsam seda teha. Valin plumbing, torustike plaanioonis ja sean siin title level, fine ja graphic display options, kontrollin, et see oleks wireframe. Sellisel juhul ma koorman lihtsalt arvutit vähem. Ja enne kõike tuleb see ressursi võit siis just kui ma mudelit pööran, suurendan, vähendan ja nii edasi. Nüüd samas, kui ma aga neid vaateid trükkima asun, siis trükkides ma ei soovi kindlasti kasutada wireframe sätet, aga pigem hidden line sätet. Nii et kui ma olen ma mudeliga ütleme lõpetanud ja soovin asuda jooniste vormistamise juurde, siis peaksin olema veendunud, et tehnosüsteemide juures oleks meil kasutusel siis hidden line sätte. Sellisel juhul ma saan eristada enda plaani joonistel ka, et milline tehnosüsteem jääb teise taha ja vastupidi. Nüüd mõned lisaparameetrid, mida võibolla võiksid veel tähele panna ja mille üle mõelda, on siis underlay, siin siis saan määrata, kas mingi konkreetse plaani juures, no näiteks kui mul on teise korruse plaan, kas ma selle teise korruse plaani juures tahan näha ka mõne teise korruse, ehk siis esimese korruse või juhul kui mul oleks kolm korrust, kolmanda korruse graafikat. Nii et see underlay võimaldab mul seda siit valida, level 1 või level 2 antud juhul. Nüüd underlay orientation määrab ära, mis moodi ma seda valitud teist korruse plaani peavaate juures näen. Siin on põhivalikud siis plan ja vahelae, ehk siis plaanina või siis vahelae tasemena, ceiling plan. Kindlasti tasub ka märkida seda, et kui ma olen valinud siis, et näidatakse mulle ka peaplaanil siis mõne teise korruse plaani, siis need automaatselt tehakse meil hall toonis. Selleks, et paremini eristada, mis on peajoonis ja millist me soovime lihtsalt näha lisaks. Ja lisaks sellele me võibolla võime soovida ka projekti mallis määrata ära, millisesse staadiumisse mingi projekti plaan joonis kuulub. Mitte kõik projekti staadiumid ei pruugi vajada kõiki meie projekti mallis defineeritud vaateid ja vaatetüüpe. Staadiume võime me vaadata ka sellistena, et kui me tegeleme näiteks renoveerimisprojektidega, siis alusjoonised kuuluvad meil teise staadiumisse kui see, mida me siis sinna peale lisaks teeme või täiendame. Teisisõnu, olemasolev ja uus. Ja rõhutada tasub ka seda, et sõltuvalt siis millises vaates me oleme, milline staadium on sellele lisatud, siis lähtuvalt sellest, kui me töötame sellel joonisel, siis ka objektid, mis me sellele konkreetsele vaatele nüüd lisame, automaatselt lisatakse vastavasse staadiumisse. Nii et seetõttu see staadiumite ülesseadmine võib alguses tunduda veidi keerukas ja võib tekitada sellist lisa arusaama, et miks mingid objektid on jällegi halltoonis ja mingid mitte. Kuid nende õige seadistamine juba projekti malli tasemel annab kindlasti võitu edasistes projekti etappides. Pane tähele ka seda, et erinevatel vaatetüüpidel on erinevad parameetrite vali. Kui me praegu oleme rääkinud plaaniliste vaadete parameetritest, siis kui ma võtan näiteks siit vertikaali elevation, siis siin on mõned parameetrid unikaalselt sellele konkreetsele vaatetüübile. Sama kehtib ka lõikevaatele, section, mida meil hetkel siin ei ole. Näiteks lõike ja vertikaal vaadete juures ma saan defineerida, milline on see lõike vertikaali sümbol, mida ma soovin kasutada enda projektides. Ja lähtuvalt sellest saan selle eelnevalt siis valmis teha ja enda projekti kaasata. No üldjuhul see on jällegi firmapõhine standard, üks kord teha, üks kord malli panna ja edaspidi on see kättesaadav juhul, kui need standardsed variandid, mida Revit Map või mis tahes muu Revit platform toode pakub, ei pruugi sobida. Ja kui see sümbol, millega esitatakse neid vaateid, no näiteks siin on hetkel mul ka näha, et neid vertikaale, mis tähistavad siis põhiilmakaarte vaateid, et selleks kasutatakse sellist sümbolit, siis kui nende kuju on defineeritud ja projekti valitud, siis ma saan lõike vertikaali vaadete juures öelda, kas neid sümboleid näidatakse iga skaala juures, mis mu projekt või projekti plaan siis omada võib. Nii et siin ma näen, et see kuva peidetakse ära alates 1-5000. Nii et osad parameetrid on spetsiifilised kindlatele vaate tüüpidele. Ja see, et ma saan seda paika panna siit nähtavalt reaalt, välistab ka vajaduse, et ma peaksin seda tegema üldisest dialoogist Visibility Graphics Override, millest me räägime mõnevõrra hiljem, aga mille kaudu on võimalik siis samamoodi välja lülitada mingite elementide kuva.